Philips kazanlı ütünüzden bu ses geliyorsa dikkat edin. Servisimize taban ısınmıyor ve buhar vermiyor. Şikayetiyle gelen bu cihazda sorun elektronik kart arızasıydı. Kart onarımını başarıyla tamamladık ancak şimdi sizin için çok önemli bir ipucu veriyorum. Ütü yaparken videodaki o pompa sesini duyduğunuzda tuşa basmaya devam etmeyin. 10 saniye bekleyin ki kazan basıncını toplasın. Bu hem ütünüzün ömrünü uzatır hem de videodaki gibi çok daha güçlü buhar almanızı sağlar. Sizin ütünüzde de performans kaybı varsa yenisini almadan önce mutlaka bize danışın. Hayal Teknik Servis.